Enza intsika etempileni yoThixo wam. Akayi kuba saphuma phandle, ndaye ndiya kulibhalela phezu kwakhe igama loThixo wam negama lomzi woThixo wam iYerusalem. Amen. Hallelujah. Amen. All right ke. Sizawubuyela back ke kulaa ncwadi besifunda kuyo phaa yamaHebhere. Ndifuna ubamba nje ndenethi ivesi elula. Amen. Isilumkiso phaa kuthiwa phaa ingozi enkulu yokungaliphulaphuli ilizwi likaThixo ngexesha lomnqophiso omtsha. All right. Amen. Amen. Danger of not listening to God's word in the last hour, in the last times. Hallelujah. Verse masithathe ke uverse 16 ukuze sifumane la verse ngu-27. Olizwi oko lawuzamazamisayo umhlaba, ngoku ke ubeke ngedinga esithi kusaya kuba mzuzwana endingayi kuthi mna ndinyikimise mhlaba wodwa, ndinyikimise nalo izulu. Verse 27. Oku kukuthi ke kusaya kuba mzuzwana kubonakalisa ukuguqulwa kwezinto ezizanyazanyiswayo ngathi kokwezenziweyo ukuze zihlale zona ezingenakuzanyazanyiswa. Ngifuna ufunde ngesilungu le verse ke ndiyifundayo. Verse. Verse 27, yeah. And this word, "yet once more," signifies the removing of those things that are shaken, as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Okay, ukhona omunye onenye iversion yesilungu? Kanti ke ngifunde ngale version yesiXhosa. Verse 27. Lamazwi athi ndiyakuphinda acacise mhlophe ukuba izinto ezidaliweyo ziyakugungqiswa zisuswe, zize zithi izinto ezingagungqiyo zisale. Amen, hallelujah. Now ithi le yakho phila iversion yesilungu, ndiyacinga uba ifani nale verse 27. Now this, "yet once more," indicates the removal of those things that may be shaken, as of things that are made, that the things which cannot be shaken may remain. May remain. Amen, hallelujah. Amen. Sizabamba ke le verse. Oku kuthi ke kusaya kuba mzuzwana kubonakalisa ukuguqulwa kwezinto ezizanyazanyiswayo. Amen. Amen. Ngathi kukwezenziweyo ukuze zihlale zona ezingenakuzanyazanyiswa. Amen, haleluya. Inkosi ke mayisikelele, inkosi mayibe nathi. Amen. Haleluya. Amen. Ndiyabulisa ke egameni lenkosi. Yabona ke phela imizuzu eshiyekileyo yam yi-5 minutes qha kuphela. Amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Uthi uYesu Kristu apha. Jesus says here, Haleluya. Amen. Lumkani kuverse 25 yale ncwadi. Verse 25. Ningamali lowo uthethayo. Beware not to refuse him who is speaking. Amen. Lowo uthethayo ningamali. Do not refuse the one who is speaking. Haleluya. Amen. Ngoba eli xesha lixesha lomnqophiso omtsha. This is the time of the new covenant. Amen. Siyawazi umnqophiso omdala. We know the old covenant. Ibingumthetho It was the law owawubhaliwe encwadini written by kwincwadi zikaMoses. Amen. in Moses' book. Haleluya. Amen. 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 But ngoku But now sinomnqophiso omtsha we have a new covenant osegazini likaYesu. in the blood of Jesus. Amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Yiyo le nto. uMoses apha, amen. That's why Moses, ngexesha aphuma e-Egypt, when he left Egypt ehamba nabazalwane, amen, with the Israelites, namaSirayeli, usendleleni ke eya elizweni lamasi nobusi. He is on the way of the amen. Apha endleleni ke, on the way, bebengekho right abantu ebehamba nabo endleleni uMoses. The people with him were not okay. They were not ready. They were not right for the way. Hallelujah. Amen. Ibibamba umzuzwana be right. They were just okay for a second. Amen. Hallelujah. Emveni koko balibale. And then they would forget. Kufuneka uba mabakhunjuzwe. And then they would need to be mhlawumbi bakhunjuzwa ngezibetho. Sometimes reminded with. Amen. Hallelujah. Yakhumbula ngenye imini bakhunjuzwa ngeenyoka ezinobuhlungu. Yes, Lord. Ezabatya abantu zababulala. One of the times they were reminded. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Inkosi bathe ke kwelinye ilixa, one of the times, abafuna ukumamela uMoses, they didn't want to listen. Oyena mntu ebesetyenziswe nguThixo ukubakhupha eEgypt. Hallelujah. By God to bazifunela ngokunokwabo into yoba mabadibane noThixo, bathi sifuna ukubona. They wanted to see God. Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Inkosi mayisikelele. Glory to Jesus. Ngexesha uMoses wavuma into yoba mabathethe na uThixo. When Moses allowed them to speak to God directly. Amen. Amen. Kodwa zange bakwazi ukuthwala ukuthetha kukaThixo. They could not take it. Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba uThixo akathethi ngale ndlela ijongwe ngumntu. Because God doesn't speak a man's way. Amen. Hallelujah. And akathethi intando yomntu. He doesn't speak what the man likes. Yiyo le nto athi uMoses kwabazalwane. That's why Moses said to the Israelites. Verse 21. Verse 21. Yaza loo nto yabonakalayo yoyikeka. Kangangokuba uMoses athi ndiyoyika kakhulu. And so terrible was the sight that Moses said, I exceedingly fear and quake. Ndiyakhupha. Verse 22. Uthi nisuke nina nafika eZiyoni entabeni nasemzini woThixo ophilileyo kwiYerusalem yasemazulwini. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Inkosi ke mayisikelele, inkosi mayibe nathi. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Lumkani ke ningamali lo uthethayo. He wants not to refuse him who's speaking. Ukuba ke abo bamalayo lowo wahlabayo izihlabo esemhlabeni abasindanga. Ne? They could not escape. Yeah. Kobeka phi na ke ukugqithisela kokungasindi kwethu thina bamnikela umva lowo uhlaba isihlabo esemazulwini. That's verse 25. Yeah. Olizwi oko lawuzamazamisayo umhlaba. All right, bendifuna nje nethi le part. Amen. Hallelujah. Olizwi lawuzamazamisayo umhlaba. Amen. Jesus. Oku kuthi ke kusaya kuba mzuzwana kubonakalisa ukuguqulwa kwezinto ezizanyazanyiswayo. Yeah. Amen. Hallelujah. Kodwa ke bisisho le version ikaphila ibisithi niphila le version yakho ikhona into endiyivileyo pha. Amen. Hallelujah. Okokuba izinto ezishukunyiswa ezithi xa zishukunyiswa zishukume. Things that are shaken. Amen. Hallelujah. Inkosi mayisithande. Ndiyafuna uyicacisa ke ngale ndlela ndiyiva ngayo. Uyifumene phila bafunde pha kula verse 27. Verse 27. Now this yet once more. Yeah. Is the removal of things. The removal of things. Okay, kukususwa. Ukususwa. Yeah, kwezinto. That are being shaken. Izinto ezishukumayo. Ukuze as of things that are made. Ezenziweyo. That the things which cannot be shaken may remain. All right. Amen. Haleluya, amen. Hallelujah. Unelizwi kalithethayo kuSomandla, amen, uthi God is saying to us, haleluya, Amen. Kuzawutshabalala yonke into emhlabeni. Everything will be destroyed. Amen. Amen. Haleluya, yonke into izawutshabalala. Everything is going But to be destroyed. inye into ezawushiyeka One thing will be lilizwi. the word of God. Amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ilizwi uYohane xa lixelayo ilizwi lingumoya. Johannes says the word is spirit. Ilizwi likaThixo lingumoya, libubomi. God's word is spirit. It is life. Ya, lingumoya, libubomi. It is spirit. It is Ilizwi life. likaThixo, iNkosi mayisikelele. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluya. Ndiyafuna nje uba ngaba ke ndiyithethe ngokuvakalayo le ndawo, incwadi kaYohane chapter, Yohane umvangeli chapter 5, I think uverse 61. John 5 verse 61. Ndifuna ucacisa nje nethi le nto ingashukumiyo. Amen. And then ndizawuyeka Yohane chapter 6 verse 61. John chapter 6 verse Hallelujah. 61. 61. Jesus. All right. Ke kaloku, right? Ke kaloku esazi uYesu ngaphakathi kwakhe ukuba bayakrokra lilo abafundi bakhe, wathi kubo, kuyanikhubekisa na oku? Yina ke ukuba nithe nambona unyana womntu enyukela apho ebefudula ekhona. Okay, verse 63. All right, nantsi le ndawo ndiyifunayo. Uthi ngumoya odlisa ubomi. Verse 63. Ya, ngumoya odlisa ubomi. Inyama yona ayincedi lutho. Amazwi la ndiwathethayo kuni mna angumoya, abubomi. Amen. Ngumoya odlisa ubomi. It is the spirit that quickeneth the flesh. Mama uJantye besitsho apha ukuba xa ubambe izwi, amen, xa unezwi, When you have the word, yeah, amen. Jesus. Ke mamela mntanam, ndifuna ukuxelela nawe uzophuma uphuma right nawe. Bendigqiba uthetha nomsisi wakho ngoku ukuba ngexesha lenkonzo funeka ufocus, ikhona into ezoyikhetha ezoba luncedo kuwe. Amen. Kuthiwa ngumoya It's the spirit odlisa ubomi. that quickens life. Yabona njengoba ndithetha ilizwi alibonakali, liyevakala nje kuphela. Amen. You can't see the word when I'm speaking, but you can hear it. But liyevakala. Amen. You can hear it. Hallelujah. Amen. Lilo eli It is the word linikeza ubomi kuwe wena mntu uthe waliphulaphula. that gives life to you who's listening. Aze athi ongakhange aliphulaphule ilizwi And the one who has not listened angabi nabomi, will not have life, okanye angabenefithi ngokwaselizwini, or will not benefit ngoba akavanga. because he did not hear. Amen. Hallelujah. Itheni incwadi, abantu bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. One book says, my people perish because of lack of knowledge. Kubalulekile into yoba uve izwi It's important to hear the word ukuze kube right kuwe. so that things may go well. Amen. Hallelujah. Inkosi mayisikelele. Okokuqala xa unezwi ungumntu opheleleyo. When you have the word, you are a full being. Amen. Hallelujah. Akukho meko uzawushukuma ushukunyiswe yiyo. Nothing will shake you. You will not be shaken by anything. Amen. Hallelujah. Amen. Xa unezwi